Midiyar riport, Dhaktor Sasa, zibá niki UN or mazé ham goríbolla raikké, CRPH or torfótti íbar ekkán riport. Midiyala fusár gorédde, Bormat bicí manúic maredde, no manedde hotá, híyanor uore, ar military razanir dinor uore, military dinor uore ki hoitó sór, yián fusár goijjér ar hóde, ubáye hóde, mor hotá hísafe, Dhaktor Sasa hóde mor hotá hísafe, mui de asé, duniyait mazé ibá eggúa accámpa usu buli hoóice, yián goittó mone hoór, duniyaolaré yó hoiyúm, aijja lóti mui yián gorí zomor. Hás gorí UN e bicí riport nelaiyé dé héndilla dahá zar manúic maijjé dé híinor uore ki hoó za Dhaktor Sasa sáb. Ar dusára hotá dé ki UN e ki gorí dit fare? Yián fusár goijjér ar Dhaktor Sasaye hóde hás gorí Bormar ziín hodún, Bormar sai boucó ókkol ehón zará asé, hítara de asé, reb ókkolóre order diyé dé ki koumoré matá sai maro. Ekku marar mazé dhaktahánaye nogosé fán ódot mari félo. Híin order gorí diyé koumoré agagura. Bormar asé dé military ókkolóre, fulic ókkolóre. Hétolla matá sai mariyóre furai féladde. Tóile koume de asé cis yiánoré foóraibou dé héndilla no. Honódin uddá no foóraibou. Military din zibá solaiyé, zibá military din banaiyé, din ibár mazé de asé átiyar ókkol nelai, bonduk ókkol nelaiyóre, dahát duwa hodún bonduk asé, iín loiyóre hodún manúic mara zaibou, iín de asé dahát de. Toi Bormar koumottú de asé iín zindigit mazé no foóraibou, iín koumottú tái zaibou goi. Zodi se oinno ekkán dec loiyóre larái bazito, tóile hoitó dé ki oinno ekkán dec loiyóre larái baijjé dé tálla, héçe maramari goró. Nizor koumoré nize maredde tálla, aññí duniyar koumoré hoóidde ki, duniyaolaré. Ítararé accámpa usu hísafe, accámpa hóraf goré dé manúic hísafe, ítararé de asé ki goró, duniyar mazé céña gorí do. Naypyidaw mazé banaiyé dé Tatmadaw ni zibá asé, ibár mazé Racia, Cinar manúic ókkol uiththé dé dahá zar mitinor mazé. Toi ibár babote ki buzó? Hotá yián hoódde fusár goijjér ar Dhaktor Sasa sábe hoódde Tatmadaw military din zibá asé, ibá de asé manúic mare dé din boni giyói. Toi zará niki héçe giyé, hítara yó manúic mare dé, hítararé sáñt de fán ógiyói. Héçe zaiyóre sáñt diyé, Dhaka bazaror diran dec ókkol. Toi hétalla bóliyóre hítara din íbaré manúic mare dé din hísafe banaiyé dé hétalla, héçe zedún hóraf manúic asé, ín beggún dol ógiyói. Ín hodún Allar kudurot báiyain. Hás gorí. Allar kudurot ki? Zar fuaré tar uzan gorí don, zar áta taré marabon, zar koumoré te maron, zar fucá di bonduk kinné, ítar fucá di bonduk íba ítare maron. Ín hodún Allar kudurot. Ehsas goró bekkúne. Korib 400or uore manúic maijjé dé din íba banaiyé ítara. Hondin banaiyé dé, 400or uore manúic maijjé dé din. Military din zibá banaiyé, híba 400or uore manúic maijjé dé din banaiyé dé, hétalla bóliyóre, te héndilla din íbar mazé zaiyóre aró asé dé asé dé bonduk ín dahár goi. Te éçe de asé oinno oinno decór embassy sofir ókkol zaiyóre yó de asé uiththé goi mitinor mazé. Bout manúic, decóitta manúic ókkol uiththé goi. Te zará giyé, hín beggún accámpa usur bútore, militaryr fóti zará sáñt der, hín beggún accámpa usur bútore. Hétalla añára duniyaolaré hoitó saidde ki, duniyaola tuáñra ítararé ekkána goríyore accámpa usu, duniyar mazé uggúa accámpa usu bóli céña gorí do. Lekin accámpa usu bóli hoi céña goillé mane, yián nizor hotá. Goto hailla de asé, Raciar duutiya kagore wenjico aiccé dé íbaye hoódde ki, tui uggúa mahamei Aiciyar bútore tui uggúa ki? Tui ezzon asódde thaigar, en hoói giyói. Eciyar bútore tui ezzon asódde thaigar. 44 tui ezzone solai faros de. Marcelo tui ezzone solai faros de. Tui ezzone thaigar asódde Eciyar bútore, en hoói giyói. Ítarar ki fúner né? Ar de asé éçe ziín mitinor mazé giyé de asé, uiththé de asé, iín naingari political ola manúic uiththé, embassy ola manúic uiththé, sada manúic uiththé, ziín giyé eriya. Iín hodún Bormar lla bóli ore, Bormar decóittalla bóli bicí dhagi. Iín óilde, iín hodún nizoré nize suicide goijjé de, nizor golat nize fáñci diyé de, héndilla hodún manúic, héndilla hodún koum héçe ziín mitinor mazé uiththé, íbar hotá mozin héndilla buzá za, Dhaktor Sasa hoódde ki. Anating goijjé dé, híyanolla UN ottú beci ar duniyaittú beci beci aré iyó goijjé, ehón asé dé bou cóu bou ókkol zará asé ítararé. Híin loiyóre ar ziín R2P gólibolla buli decóitta ókkole ar CRPH hoór, íinor babote eçé OC raikké dé Raciya dé Cina. Híinor Cinaye át gala diya asé, át gala diya dé étalla buliyóre híinor babote ki buzá zar? Dhadhar sasa sábor hotá óilde ki, Cainaye yó nosá. Ziyán niki Bormár mazé hóraf ók. Kiyólla nosá en hoilé, Cainaye de asé, ehón gom asé dé 20 zon loi. Becittú beci 20 manúic loiyóre. Ziín niki de asé, sai bou cóu ókkol, ehón ók cók goródde zará asé, bou bou cóu ókkol, hítarar loi 20 zon loi gom asé dé. Otoso oti zure sailé 30 zon, híin loi gom asé dé. Lekin háilla zodi dec cánti ó, maincé de hórtal no goríbo ar. Ki goríbo dé? Bizines goríbo dé hórtalor zagat. Háilla zodi dec cánti ó, hórtal no goríbo, bizines goríbo dé. Toh bizines goríbo dé cis híyanor mazé Cainar loiyóre 54 miliyon maincé bizines goríbo dé. Kiyá? Dhaka bazaror dec ókkol ziín asé, híin beggún loiyóre bizines goríbo dé 54 miliyon maincé. Te en hoilé 54 miliyon manúic ziín asé, híin loi gom táiba né náki, híinor uddú saiba né náki, de asé, 20 maincé ók cók gorédde híinor uddú saiba. Isab gorí sailé, decóitta ziín asé, iínor uddú bekkíne saá dé. Decóitta ziín asé, Caina hoó, India hoó, Laos hoó, Thailand hoó, bekkún decóitta manúicor loiyóre gom táibolla buliyóre saá dé. Lekin hálot endilla ói giyói, tará kucíc goríyoré yó de asé forai no farer. Hítarar zuf bari híkka. Wokto mozin tará de asé cans gorit fare, ehón no. Ehón héndilla ekkán cis dahá no zar, mogor tará yó jiran ókkole saádde ki dec yíanor mazé cánti ók, héndilla. Midiyalar hotá óilde ki, R2P aibó buli hoiyé dé UN or through, zibá e R2P aibar bebosta óiye hoddúr, Bormare kakui goríballá, Bormar koumore sómoliballá, decóre sómoliballá zibá aibó buli hoiyé, ibá óiye hoddúr, yían ekkene goríyore hoó no ze. Tóile yíanor uore Dhaktor Sasa sáfe hoódde ki, R2P, añáráttu R2P hoóde híba fura zanonor dorhar asé. Hé cis yían, yían óilde ki UN or tole, UN Security Council or tole R2P hoóde íba ham goré. UN or tole, UN or Security Council or tole R2P ham goré, tóile añáráttu zana forer hísafe héyant asé, añára de asé zanaiyí dé. UN Security Council or mazé zana forer hísafe zanaiyí dé. Ítara hoódde ki, añára tuáñra ziín di feçor, iínor uore zoldittú zoldi añára video wagaira bair goijjúm, añára aró oinno karwai ókkol goijjúm. Zeddúr gorí fari, eddúr añárar zimmadari ziyán asé, añára yían gorí zaiyúm. En hoiyé. Toi zodi by chance tará zodi chance zodi no aiyé dé héndilla óileyo, tará táibo hámaka. Tá kiyólla, sai bou cóu ókkol ziín asé, ehón ehón bou mu bou cóu ókkol ziín asé, iínore aré iyó goródde asé. Zodi se tará zodi no aileyó, añáráttu R2P beci asé. Kiyá? Sistem loiyóre, torika loi zaile, zaiyóre, añáráttu R2P asé dé iín loiyóre, hítara hoó R2P di feçaibó. Añáráttu 54 miliyon R2P asé. Héçe bana 10-20 zon anik manúic bou cóu bou mu ziín asé, iín no dé. Bad baki 54 miliyon R2P. Toi iínoré loiyóre añáráttu sistem banai zaibolla añára zoldittú zoldi ham gorír. Héçe foóñti Ruáingga bái boinaindóre duk diyé dé, yíano raikkí añára. Ruáingga bái boinaindóre ziín duk diyé dé, zibá uggúa de asé, Bormar sai bou cóu ókkol ehón asé, híbareyó añára de asé Ruáingga ókkoloreyó foóñti raikkí en hoódde. Tóile cis arekkán asé, ki en hoilé, 54 miliyonor bútore zairó dahottí ziín hodún niki giya ókkol asé, lana kaiyappú ókkol asé, iín bekkín R2P. Iín bekkíne añárallai decóittare, decóre sómolibálla buli ham gorédde, ítara automatically decóre sómoliyóre zaibou buliyóre añára de asé uggúa sistemor uore giyí, añára zoldittú zoldi añárar dec, añárar de asé sorkar, añára de asé sistem banaiyóre hondila gorí za foribóu de híyan añáráre buddí odode R2P zará asé, R2P torfóttu añáráre buddí wagaira ókkol, añáráre sistem ókkol hítara dedde R2P, e R2P añáráre ham gorér. Ítara nuailé ki óiye? Añára hítarar hotá ziín asé híin loi solilé, hítarar ziín torika asé híin loi solilé, sistem bandiyóre muúmikká gelé añárar R2P ítara aibóu de yáttu baró R2P añáráttu bec óibou. Étallai añára kucíc gorír de ki añárar bútore R2P foida óuk, añárar bútore R2P nelouk. Híyan. Mazottú ekkán keriyano uzam bar en hoóra. Hóde ziín ziyólot, ze manúic ziyólot táa foribóu, manúic ín bar kúle, ziín baáre táa foribóu, manúic ín ziyólor bútore. Bormar militariye héngorí raikké. Hodún gom manúic, híinoré ziyól golai diyé, hodún bura manúic, híin ziyólor baáre ói táikke. Zettót R2P nizor gúa uçí aibóu, iín zeçiyar gín manúic héçe zaibóu goi. Ehón ziín bocú ókkol ziín asé, iín otometik ziyólot goli zaibóu goi. Ehón thaim beci góthi zargói de hétallai. CRPH e ki goijjé decóittalla? En hoódde thaim góthi zargói en hoilé February 1 tarík óite Marcor 27 tarík, 28 tarík fán, lekin aijja de aró tarík 30 tarík óiye gái. Lekin 27 tarík, 28 tarík fán ki goijjé koumolla? Yían de asé tará mui ekká gorí ore koumore hoóna. Zoldittú zoldi unity government hoódde, national unity government hoódde híyan íba óibar asé. Korib macor bútore, macor akéri óite óite national unity government hoódde híyan ói aibar asé. Híyanor bútore inclusive hoódde einla mane ki bekkún góli tái fare de, federal hoódde bekkúne hé de asé hók fade, zedún tyrants ókkol asé, zedún de asé, eçe naingensa no hoór, añáráttu kessú maincé aijjó de naingensa mage ki goittám. Toi zedún tyrants ókkol asé, ar lana khain ókkol asé, iín bekkúne, e de asé, bekkúne hók fa fán, bekkúnor hotá ó fán, bekkúnor sistem ó fán, bekkúne decóllai duñredde no duñrer, decóllai duñredde híyanor uore ó fán. Toi National Unity Government hoódde zibá, íba uggúa neeli ai zaibói goi korib macor bútore. Íba neeli ai gile goi añáráttu 54 miliyon manúic ziín asé, iín bekkún ki ói zaibói goi? R2P ói zaibói. Kiyólla? Añára R2P loiyóre sá sain goríyum, goijjá asé. Ar British government loiyóre añárar loiyóre taalukat goijjá asé. Héçiyar through, héçiyar sistem añárar bútore gólibo gái. Ar de asé American government zibá asé, íbar sistem añárar bútore gólibo gái. Kiyá? Federal táibo, añárar eçe national táibo, democracy asli táibo, tijari no. Toi en hoilé fottí lana khain óilte dóri gorí zedún manúic asé, iín bekkún decóitta tyrants ókkol zedún asé, iín bekkún héçe bútore góilla táibo. Toi ítara zettót héçe bútore góilla táibo, tóile añára híba loiyóre mumikká guñça decólla ham gorí zaiyum. Decólla zodi añára ham gorí zai tóile añára zoldittú zoldi kamiyabot foóñsiyum de héndilla ekkán rasta asé. Ziyánor mazé niki nizor koume, nizor decóittaye nize bekkín añára cánti hásil goríyore fari. Aró beca beci hotá ókkol de asé, hoiyé de asé, yíanor bútore, Doctor Sasa sáfe, iín óilde nizor hotá, beci hotá ókkol hoiyé de asé, HAC ínore gom gorí eló gorónor zorurot asé, Rohingya seton óibar beci zorurot asé, héndilla ottór mazé gúm zai táki, ítara ki gorér sai, ítara morer keén sai, ítara baser keén sai, hotá hínor uore zodi boi táki dóile, tará morok, tará basok, lekin añáráttu moka hámaka raká foribó. Tarár fúti morai, moraiyó foribó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Lagile share goró, like goró, beci zoruri asé báiyain, hámaka, fottí báiyain.